matongsa ani subraino lawitongai ani lang matongsa ani subraino lawitongai tộc te cơ phai bo dia lok lai tong bo ani subrai no a lo bui to nai sa tộc te cơ phai bo dia lok lai tong bo ani subrai no a lo bui to nai nini subama asu kotorno bahai ke bagaimana ani lang matongsa ani subraino lawitongai ani lang matongsa ani subraino lawitongai yaksi yagrao ang thangei him tong prubo ani subraino ang lo witongai yaksi yagrao thangei him tong prubo ani subraino ang lo witongai nini hamjang ma asu kotorno bahai ke bagaimana ani lang matongsa ani subraino lawitongai ani lang matongsa ani subraino lawitongai